ureueng keumawé. Na ikab, bang? Na ikab? Nah. Padum boh ka? Kamoe. Rayeuk, eungkôt pu? Wah, mirah mata. Mirah mata, mirah mata rayeuk, eungkôt mirah mata. Hai. Eungkôt mirah mata ikab. Padahai keu keumawé na binéh nyoe, tapi bisa na eungkôt. Nyan ban makmu. Jadi, kan? Nyoe seupôt-seupôt lagèe nyoe jimangat. Jieb kupi, pajoh mi, ulang cuaca agak leupie-leupie meunoe, kan? Bang, lôn jak lé, beuh. Ureueng keumawé. Hon na jak nyan. Ya, wai dangan nah. Ha, bareh, bareh. Meuleueng kala-kala ukeue. Piôh. Hai. Tapiôh bak keudè, pat na keudè kupi. Ka. Tapiôh, tajieb kupi, tapajoh mi. Nyan teuk bèk lakèe dua boh piréng, saboh nyang jeuet. Sidroe saboh piréng, bèk teuk dua boh. Bèk deungoe peugah nyan. Hon na jak? Ho? Ho rencana? Hah? Hai, ah. Jinoe tamong dalam, tajieb kupi, tapajoh mi. Inoe ka na keutong bahasa Aceh. Pu peugah bahasa Aceh, bahasa Aceh. Payah bahasa Indonesia. Jadi, sekarang kita masuk ke warung kopi, minum kopi, makan mie. Yuk. Yuk. Nanti satu piring seorang ya, jangan dua. Lupis, lupis. Nah, lupis na warna mirah, na warna hijau. Ya, ini. An. Ada Udin Peler, Udin Peler. Seniman-seniman yang paling ngetop zaman dulu sampai sekarang, Bang Udin Peler. Dia seniman, orang sudah tua tapi banyak ide-ide kreatif untuk anak muda. Bang Udin Peler. Kita jumpai, yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Mak Joni. Piôh, piôh. Nah, nyoe. Nah, cok teumpat nyang paih deh. Allahu Akbar. Sehat Mak Joni kan? Ya, nyang penting. Alhamdulillah, ka meurumpok droeneuh Bang Udin Peler. Ya, Bang Udin Peler. Dari jameun thon 80-an, ilôn ka lôn turi Bang Udin Peler. Meunyo jeuet takheun kon Bang Udin Peler, Ayah Udin Peler. Gurèe, gurèe. Ha. Jameun bacut lôn peugah, Bang Udin Peler lôn turi droeneuh uroe jéh watèe meukat ubat. Watèe meukat ubat, daerah kamoe, daerah Pasè. Idéh na ijak Bang Udin Peler meukat ubat uroe-uroe Minggu. Ha, jadi hinan lôn turi Bang Udin Peler. Cuma alhamdulillah sampai uroe nyoe mantong sehat. Alhamdulillah. Ka 75. 75? Ha, 75. 75 thôn. 2 buleuen tuha Bang Udin ngon negeri Indonesia. Berarti Bang Udin kelahiran? 6/6, 6/6, 45. 6 Juni 1945. Sama. Oh, jih, pukul 8. Nyoe 6, ah? Oh, ya. 2 buleuen. 2 buleuen. Leubeh tuha Bang Udin Peler. Jadi, alhamdulillah. Bang Udin, bacut, bak sira duek-duek teumanyong, kan? Peugah-peugah haba keu ureueng kupi. Bang Udin Peler. Nan asli, Bang? Nasruddin. Mahyudin. Mahyudin. Oh, nan asli Mahyudin. Dari nan Mahyudin, meunyo ilôn, ya, ilôn nan Abdul Hadi. Mai keu Bang Joni karena bak filem sebut Bang Joni, kan? Ya. Karena nan Yusniar, kan? Bang Bro. Jadi, nyoe droeneuh, droeneuh, patoh dan soe nyang boh nan sehingga Bang Din Peler? Ya, nyan pertanyaan lagèe nyoe, Bang Joni. Keuneuk jaweueb, Bang Udin. Ya. Jadi, bak teuboh nan Bang Din Peler. Itu nan. Udin, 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 keunoe Udin keudeh. Aku Udin Peler nyoe. Kan nyang kheun Peler nyan pakon? Su Peler. Ha? Su. Su. Su Peler. Oh, Su Peler. Su senjata. Su senjata. Tu, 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 tu. Nan beda dah. Ah, berarti, syedara mandum, pakon geukheun Bang Udin Peler, gobnyan na keahlian. Keahlian meunyoe han that ék tiga lé peugah haba, ilôn meutai peugah ilôn. Jadi, iya, kheun Bang Udin Peler, karena gobnyan sering tarék senjata. Watèe meukat ubat, ya. Ha, watèe meukat ubat. Koboi lom. Berarti keubiah koboi. Koboi. Keubiah koboi nyoe. Mungkin lôn ka keubiah koboi. Ya. Tapi ngon uroe nyoe. Ya. Keubiah laén na cit, tapi identik dengan Bang Din Pelor dengan keubiah koboi. Ya. Berarti pakon dikheun nan Bang Din Pelor? Karena suara senjata bunoe, makna jih suara pelor. Tisngew, tisngew, tinggal jih. Nyan na su kuda, duduk, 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 duduk. Iréng kuda. Filem koboi. Jadi, Bang Din Pelor. Okey, Bang Din Pelor. Kelahiran Bang Din Pelor? Matang. Di Matang Geulumpang Dua. Paya Meneng. Matang Geulumpang Dua, Paya Meneng. Paya Meneng. Ha, Matang Geulumpang Dua, Paya Meneng. Kabupaten jinoe Bireuen. Kabupaten Bireuen meunyoe awai, woe Aceh Utara, kan? Jinoe ka geudong keudroe di Kabupaten Bireuen, Kabupaten Jeumpa, ibu kota Bireuen. Paya Meneng, daerah Matang. Ya. Jameun Bang Din, nyang lôn turi meukat-meukat ubat. Seulaén dari meukat ubat, buet Bang Din jameun. Seulaén dari meukat ubat. Peue na buet jameun? Hana laén. Na lah Bang Din. Gelanggang Labu, kadang Joni pih na nonton uroe jih. Oh, ya, ya. Gelanggang Labu. Oh. Teater tradisional. Oh, sandiwara. Ya. Ni ada kheun sandiwara, sandiwara. Sandiwara Gelanggang Labu. Sandiwara Gelanggang Labu, Gelanggang Labu ilôn hana roh nonton. Ah, hana roh lom? Hana. Nyang lôn nonton ka tindak Sinar Jumpa, Sinar Harapan. Oh, ya, ya, ya. Dudoe, dudoe na, ya. Genta Aceh dudoe. Ya, Jumpa Aceh. Paling terakhir beredar sandiwara nyan Genta Aceh. Genta. Nyan daerah Aceh Utara, daerah laén mungkin na laén kan? Ya. Nah, Bang Din di sandiwara nyan hebat. Karena takalon malam nyoe maén, malam singoh maén, teuntèe harus sehat sabe kan? Ya. Dengan ide-ide yang lagak. Karena watèe nyan kan terbatas TV. Ya. Nonton TV terbatas, bak-bak rumoh tertentu, tapi hiburan ureueng watèe nyan ya, Ya. Pernah kan, Cukup memadai lah. Cukup memadai dengan harga tiket uroe jih 100 rupiah, Ya. 150 rupiah. Nyan tiep malam, Jon. Tiep malam. Lam seminggu, ya kan? Ya, tiep malam. Bak lapangan. Nah, Bang Din pada saat ikot sandiwara bak Gelanggang Labu atau laén, Bang Din sebagai peue? Penari. Pemain, penari, pemain lawak. Kan lawak cit dia kan? Dudoe lawak. Dudoe lawak. Dudoe lawak. Jadi cerita lawak, no. Geugeusé lé abang lé. Hanjeuet main lawak. Karena sôk pajan inong. Jadi lé nyan, na sôk pajan inong na peue. Na peue. Oh, meunyoe meunan ka keuh bèk sôk pajan inong. Tuka pajan inong jeuet keu tuka bandum. Jadi nyan keunan terus ngon lawak. Jadi dalam acara lawak kan, mita lawak bahan-bahan ni bahan-bahan baru belum. Bahan baru. Jadi ka ata lama, ata baru cipta lawak, cipta lawak, cipta lawak, cipta lawak tu. Supaya dapat pembaruan. Ya. Jadi, syedara mandum, Bang Din Pelor main sandiwara, gobnyan nyan sebagai pemeran, tokoh. Ya. Tokoh yang memerankan pada setiap episode yang dimainkan bak malam-malam nyan. Nah, na lawak. Cuma watèe nyan han geubi sôk pajan inong. Meunan kesimpulan. Ya, ya, ya. Jadi, ma watèe nyan ureueng main lawak walaupun ureueng agam han geubi sôk pajan inong. Bèk peuhi-peuhi inong. Bèk peuhi-peuhi inong kan? Han geubi mungkin lé ureueng-ureueng. Jadi payah main lawak dengan bajèe biasa. Ya, cuma kan. Alhamdulillah muncullah Bang Din Pelor sebagai pelawak. Bang Din, teuntèe main lawak kon sidroe. Adak jinoe pih kon sidroe main lawak dua, lhèe, na nyang peuet kan. Bang Din watèe main lawak jameun ngon akrab Bang Din atau sebagai penyerang atau sebagai nyang bi bahan keu Bang Din soe? Said Mubin. Soe? Said Mubin. Said Mubin. Jadi watèe waktu Gurita. Di? Gurita. Oh, lam watèe kejadian Gurita. Jadi Said Mubin nyan sebagai pokro lah istilah. Ya. Yang melempar bahan ke Bang Din. Yang istilah jinoe lagèe nyan lah kan. Selain dari Bang Said, watèe Bang Din main-main lawak jameun, nyang terkenal laén soe? Lahu. Ha? Lahu. Berarti na generasi biyueb jih lam apa Lahu? Apa Lahu? Apa Lambak pernah bak nyan cit? Dudoe. Oh, dudoe lom. Oh, berarti awai-awai Balahu bak nyang tim droeneuh meu'en. Oke. Ilôn na teuingat lôn jameun, peu kheueh saboh ngon nyan atau hana. Nyoe ma, peue nan? Maruhoi. Maruhoi. Maruhoi nyang Yusuf Syam. Maruhoi Ahmad Harun, Pak almarhum. Nyan pemeran utama bak sandiwara. Oh, pemeran utama. Ya. Pemeran utama, ada bak filem-filem pemeran utama lah, ha? Bak sandiwara. Ngon Yusuf Syam bunoe. Hai lah. Awai le that pasangan. Ah, le pasangan. Ali Abu Nai. Juga baru Syam. Ya. Jadi ka bergulir, ha? Ya. Seiring ureueng nyang kacik, mungkin perputaran pemain-pemain laén. Ya. Muncullah trok bak generasi, barangkali generasi trok bak Balahu. Selain daripada buet meu'en sandiwara. Hana. Hana. Berarti sandiwara uroe jih kan hampir tiep malam. Malam Jumat lagèe hana. Ya, malam Jumat nyang hana. Oh, malam Jumat lagèe hana. Dan saboh teuk, John. Ya. Bang Din menguasai alat musik perkusi. Oh. Nah, jadi lagèe beunan bam-bam beunan jih. Nyan gobnyan carông. Gendang, gendang, tabla. Termasuk rapai, cuma untuk sekedar pèh. Ya, meunan kan? Oke, ilôn tuwoe lôn bunoe, lôn tanyong droeneuh ngon Bang Din kiban. Jadi meunan lah lôn kon junior daripada Bang Udin Telok. Jadi watèe nyan, setelah Bang Din tidak lagi berdagang obat, kamoe jak keliling lah. Meu'en sandiwara cit Bang Joni. Oh. Trok u Sawang, Aceh Selatan keudeh. Droeneuh bak sandiwara? Lôn kon bak sandiwara, kebetulan lôn bak kebudayaan. Oh, kebudayaan. Bak dinas kebudayaan. Jadi meunyoe na program-program hari-hari besar, Ya. Nyan pakatlah Bang Udin sebagai legenda, ya, yang senior lah. Jadi termasuklah uroe jih na Sabirin Lamno. Nyan penyanyi, na, penyanyi, ya. Ba cit awaknyan. Termasuklah peue nan Ramlan Yahya. Nyan berarti penyanyi, ya? Penyanyi-penyanyi. Oke, Bang Din. Ureueng inong mantong? Mantong. Aneuk miet padum boh? Saboh. Saboh aneuk miet. Jinoe lipat. Jinoe ka keureuja bak rumoh sakét.